nini bagino जों joto tiprasa जों joto tiprasa opomana mano haisi nini bagai neng aro thangai tamung tonga tong ye जों siya sangya but nini khoroksa neng chini traditional dress kanjak nini bagai जों joto chini tiprajwk bri rok opoman mano haisi nini bagai buni dok pharo जों no lasimung ri tonga buni dok pharo जों no benglai tong haisi जों belek lasimung mano belek lasi wa haisi nini bagai kisisa tong thong ni bagai kisisa sak motok tong na bagai sin neng aro thangai spa hotel thangai neng aro ating tong haisi SPA abo neng samung kaham khlai ke busung no buino na appreciate khai kam neng sain man neng motok zaman bagai neng ating tong aro tiprao busuk samung khlai na ba neng busuk samung khlai na ne ঠিক আছে tiprao buju sang mo saimano tiprao kaham opportunity maya job ro kaham samung khlai tani maya but neng bor thangai bo Gujarat thangai bo Hasteo thangai neng samung hami khlai tong wi kha sang neng jungna busuk opman ni ka sang balai khana lasi wa isi gobang ma baire samung khlai nai tong gobang ma baire puri nai tong yu but ang jotono hamia hinya but je hamia khlai tong nai je obhai tong Sitra tong nai rong ang nasilo wa isi sang balai khana opman yu nasilo wa isi obhai tong rok phili musungman bagai tong thok tong bai ya enjoy khaina bagai sinarok ting tong wa isi amsuk boro khorok sabai satisfy ya banarok samung kaham khlai di positive ranga jinanga positive way ba tong dita ri dukan tong aro tong di hotel ong ko weta rang di cook khlai di eba school open join khlai sweeping open hab di ri subui phal di makeup an khlai di aboro busuk ranga jiman saiman samung kaham amo positive way aboro khai but nini nung je tamu samung kaha hamia khlai jengno opmani tongmani jeng belake nasilo hai je no ase boro sak motok tongna musung nung ekdom sindal hai si but saimia nung tang ngai romja man nung jes ka pano illegal samung khlai hai si illegal samung khlai man bagai no nung oba ke manjak tong Kulumka tiprasa haino ni buskang ma phaijao ka actually asuk daily video ro wa climate at least we go ekta phano khaina nei ang sai tong nai and ang content to gui phano norone buskang phaina bagai sai tong nai but ani college ro tong jama ba eba alga samung ro tong jama ba awan bagai ang asuk video ro wa khaina ni bagai time maya and somoy bo maya ba haita thangnai yo o we go hinmano I guess sini tipra Hasteo ni bari rok father Hasteo thangai illegal samung no khlai kena awan bagi no borok detain khlai jago he Gujarat Hasteo so belai khena dukhu nango oba hero nugui karon ke gobang ma sini tipra Hasteo ni borok bo father Hasteo porina hnai thango eba samung khlai na hin thango so ang poila no sanai angoro joto borok no samaya eba joto bwrui no samaya je samung hamia khlai tongnai je illegal samung khlai tongnai oborok no sanai masik and nor nugui makna Gujarat Hasteo sini tiprajwk bwrui rok tamo ngai tonglai nor nugui makna footage so jara nugyang ka ba ani o video ni through tei naledi nor maimani pore angkija ang bongni dog pok sanai belai dukhu no hai se tipra sangai nugui makna botam kanjak tam sumjak yes ang bo hamjago ani traditional dress ani culture ang bo hamjago nung bo hamjago but nung je culture sini dress no hamjak pano je jaga nung tongoyo je jaga nung samung hamia khlai tongoyo but nung sini traditional dress no nung belai ke opmani kai se nung khoroksa ni bagai phano sini sara tiprajwk sini sara tiprasa opman mano haisi saimia nung tam ni bagai aro police ro arrest khlai jak tong but belai dukhu nang gobang ma borok joto yado ang joto borok no saya
जे अबहाय सामुं खायमे खालायनाय न साव आंनि खौबो जाया दं नरक नाकारिदि गोबां बरक बायरे परिना होनै थाङो सामुं खालायना होनै थाङो because sini Tiprajwk जों opportunity मायाना factory koto kरै mall koto kरै हेदा इनके सामुंनि बागै जों बायरे थाङो higher education नि बागै जों बायरे थाङो but आरोनि बिसिङावबो खरकसा खरंनै दङ सामुं हामिया खालाय दङ ए अबोरैनो अबो तामनि बागै बो गुजरात हास्टेयाव थाङै स्पा सेन्टाराव थाङै अबहाय मंगै मा दङैखा तामनि बागै बो एसपी हटेलाव थाङै अबहाय मंगै मा दङैखा what is the main reason behind that बेलायखौ दुखु नाङो हायसि नों सामुं गाहाम नों सामुं खायना बागै रां आजिना बागै थाङाखै सामुं गाहाम खालायदि परिना थाङाखै परिदि but tamni bagai manjak tongika tamo samung klai nengaro manjak tongika kebo kaham samung klai nei borok no romia neng illegal samung klai neng hamia samung klai tong amon bagai nengaro arrest klai jak tong if you are in a good way everyone will appreciate you if you are in a wrong way neng salsam manjak nai neng koijin la hui tong manai ba but neng salsam manjak nai haisi oro simia bayre tongnai simia bayre porinai rok simia bayre samung klainai rok simia but ang joto borong no saya ang je samung khania klainai rok no sau ang joto bayre pornai joto samung bayre samung klainai rok no saya je ang samung hanya klainai rok no sau Tiprajwk tongo ang khorok sagot la tongo ang first ani ren kedal phaidro bose ang nugu but sing rombui maya chini right kre kebani joto no rang bai bara tongo kewani barau thangai sing video sagai without proof sar sing chagai meble na rombai meble na but sing deli nugui tong but sing saime borok tamo samung klai tong sini bo right kari borok no soi rom nani haida without evidence sara but sing nugui tong sing khnai tong so tabuk to a borok a khorok sa buri bonori ro hojaka so ang je sana nai maka ang joto burino samaya je obahai samung haimya khlai tongnai rong na sau gobang ma student bo tongo gobang ma kaglai phainai bo tongo gobang ma etc joton tong agot lawa samung haimya khlai nai tong khlai tongnai rok sak phalai tongnai rok oboron nang sana musung norok samung haimya khlai tong haka please obahai samung rok yakar baidi because norok khorok sa khorong ni bagai no sini sara Tiprajwk rok opman manu o Gujarat to manjak tongnai ni bagai sini traditional dress kanjak bo o Gujarat manjak nai buri nini bagai bui jeng busuk opman tong jeng Tiprajwk rok busuk opman tong nini saisung ni bagai sara Tiprajwk opman tong haisi neng masa ni bagai sara borok hanya injak tong haisi jeng opman manu ni bojla buni do phani borok kai ahairai nei social media platform bo news channel lo joto share khlai tong meka nini khoroksa ni bagai jeng joto buri rok joto chla rok hamya hinjak tong haisi so ang chanamu jong je agotla tong nai rok no bo obahai samung taking lebaidi obahai samung haime tangdi gobang magotla tongai samung kaham khlai ri phalo makeup khlayo shopping mall kam khlai tongnai tongo samung kaham kai borong no sing joto appreciate ma khayo haisi because sing sini future ro sing rang nango samung nango sini shortage sini future ro mungsa suk sugui de mano arang bai samung kaham khlai di everyone will appreciate you but norok le a samung ni jaga a samung kaham no yakari se sak no phalai tong baksa borok ang joto no samaya je sak phalnai borok no sau obahai samung no yakardi teislar bo drugs ro chaldi so ang siu joto ni no waisa mistake mu laibo tongsa mistake mu joto borok no mistake khlayo ang niji bo khlayo waisa wisu mistake khlayo but jesung mistake hayo sing asung no realize ngo je jesung mistake hayo sing asung no sina nong haisi so samung hamya khlai tong hake yakar dia borok neng bo Tiprajwk ang bo Tiprajwk buni bosong ni borok ke sing no beng lai tong mai kya social media share khlai lai tong mai kya e obong ni jati Tiprajwk rok obahai jat obahai tong Sitra ngai tong mai kya nei borok share khlai lai tong ka bongni news eba social media platform rok share khlai tong lai guys but ang khoroksa Tiprajwk जों खरकसा Tiprajwk जों बेलेखे लासिमुं मानु नंनि बसला जों लासिमुं मानु नों सामुं गाहाम खालायखा के नों बुसके एप्रिशिएट खालायजाखोमोन नों साइडेमान बा नों तामनि बागै स्पा सेन्टार सगायना नांखा तामो जाया खालायमा दंगै नों तामो पापनि गुनै नों आ स्पा सेन्टार थांगै खालायना नां दंखा नां दंखा what is the main reason behind that बेलेखे लासिमुं मानु हायसि जों Tiprajwk ngै
Khoroksa borok Tiprajwk khoroksa bo bini bagay no khoroksa borok ni bagay fano जों सारा Tipra sa tongnai ro जों upman mano haisi khoroksa ni bagay fano joto Tipra sa beri ro upman mano haisi belaki dukhu na mo haisi tam ni bagay le bo bini ari knai no khongklom na naga tam ni bagay ri knai no sum na naga yes जों joto hamjago sini traditional dress nang bo hamjago ang bo hamjago but chini culture no phuno gine nang obo haike chini traditional dress no phuno gine nang obo haike samung hamya khlai tong obo simia thangnai ani video no goi makhna no mohlaya hai jorawo khoroksa srai 13 or 14 harich kisi sa torma baino lokma baino torma baino parents of baksa parents of nijin basano ani basa torkha ani basa lokha ani saragoi layu but bong ni basa bati tam tong ke basi but je pru nijini basa samung hamya khlai manjogo apur siu baksa parents of bong ni basa tamong lai tong but ang sanamu songo please especially girls norok nijini parents ni mukhang no bata somridi opuman ta khlai di te parents ong no ba ani request nijini basa pati no je japan ang thun tuition pan thang tun school pan thang tun eba shopping pan thang tun logi rikha ke belai no sanai and especially singini basabati bai belai kena sing kaham conversation mak lain kaham sungmung kaham phurungmung ma phurungai si jotoni no busy tong jotoni parents no busy but if at least safro everyone together ngo but afro pan phurunga na hai si ani mote ke ang saijung tongo ren no agot lau tong but ani parents ang belai ke proud kheu ani parents ano call kheu sal pai ke phungo waisa sarigo waisa dibor waisa te ang niji phanung thun je jawa beraina phanung thun ani parents no saya sara ang jibono beraya ani nogo phanosi network ma yang thang do waiso but ang ani tolno cycle ani gana tongnai bo khoroksa ani senior ani brother angono sai thangu so sung saksak no care khlaina nango and chini parents especially chini parents ong nijing busabati no care khlaina nango sung niji saksak bo kaham kurungke in a positive way tongna nango haisi but baksa borok tongo kisi sa torma baina kisi sa age sungma baino borok think hayo that ang oba haike tongmangka I'm mature enough but oba haya sing sini life no care khlai tongna nango haisi especially sini parents ini nijini busa tamung ya abo chotno no khus khlai tongna nango nukui ma kana norok le thanayo mohlai puru tamung tong bri masa serai titia to tara sep ke dud si phayon haisi ang saimia te mungso to mairom da ka gya bosi pa nijini borok no kanu nuklia 4-wheeler iOS sama basi bunyi to pha basi cho horosi saisung si bo apobo busuk kiriya naidi busuk lachia khoroksa ni bagai phano sini joto beriro opuman mano so amuni bagai belekino saksar no care khlai tongne ini tongdi ini positive way but hamia samungo ta thangbedi obona ni request last ani khugo mistake aba slip of tang rong hake please joto tiprasa rong ang koinai video kisah mistake bongai mano video saya tongkhake mistake tongkhake please nakari jadi joto nai tongnai tiprasa rong no and ani ob kaisa request ani juniors rong no 10 by 12 rong no I hope nong ni board exam to soli tong hai diba so ani through tui ang nong no sanam songo please nervous rok tang di and ang seven nong ni pass exam thangkana I guess 10 by 12 rong ni to so noro kahonge focus khlai di first noro career no snam di te kuno ang semen especially class 10 no to noro nervous ngo head ang ni jibo nervous ngo because ang situation life hejak so nervous tang lai di kam ke exam ni lai di te class 12 rong sarmo songo class 12 is the most easiest according to me ke ang arts student ba ke ang arts student no chai dong ta ke easy no belai no nervous tang di but all question just come attempt klein na id and
kisa misa book rok reading na tapokti and explanation na tapokti ta ke kaham ke siledi. I hope jot norok jot no kaham ka muskor khlaya na so nai tong nai rok no belai ke no hambai especially ani Tiprajwk no hambai.